Cześć, jestem fizjoterapeutą i od jakiegoś czasu zajmuję się fizjoterapią stomatologiczną. Chciałbym opowiedzieć Wam trochę o bruksizmie. Co to jest, czym się objawia, jakie są jego przyczyny i konsekwencje, a przede wszystkim jak mu zapobiegać i jak leczyć. Zapraszam do oglądania. Bruksizm w obecnych czasach to dość powszechny problem, który dotyczy coraz większej ilości ludzi, głównie kobiet w wieku 20-40 lat. Jest to choroba psychosomatyczna spowodowana głównie stresem i napięciem emocjonalnym, które stymuluje mięśnie żucia do niekontrolowanego zaciskania szczęki, a w nocy do zgrzytania zębami. Najczęściej jest zachowaniem nieświadomym, dlatego pacjenci często nie zdają sobie sprawy z tego, że zaciskają zęby lub zgrzytają nimi. Oprócz przewlekłego stresu na powstawanie bruksizmu mają też wpływ zaburzenia lękowe, depresje, zaburzenia snu, nieprawidłowy zgryz, dysfunkcje stawów skroniowo-żuchwowych, dysfunkcje w szyjnym odcinku kręgosłupa, długotrwałe rzucie gumy i braki zębowe. Bruksizm objawia się nadmiernym napięciem mięśni rzucia, głównie po przebudzeniu, przewlekłymi bólami głowy i karku, szumami w uszach, często z uczuciem zatykania ucha. Nadmierne napięcie i przerost mięśni żwaczy powoduje, że owal twarzy staje się bardziej kwadratowy. Następuje zmniejszenie zakresu ruchomości stawów skroniowo-żuchwowych w zakresie otwierania ust, ból tych stawów oraz trzaski stawowe, czyli tzw. klikania w stawie. W bardziej zaawansowanych przypadkach zęby są nadmiernie starte, mogą być popękane, nadwrażliwe i tracić wypełnienia. Pacjenci ze startymi zębami mają więcej zmarszczek, gdyż obniża się im wysokość zwarcia, czyli przybliża się żuchwa do szczęki, w wyniku czego mięśnie stają się wiotkie i postarzają rysy twarzy. Pacjenci z bruksizmem powinni unikać długotrwałych stresów, rzucia gumy, długiego siedzenia z wysuniętą do przodu głową, obgryzania paznokci, spożywania twardych pokarmów, a tym bardziej gryzienia ich po jednej stronie łuku zębowego. Niewskazana jest również kofeina, alkohol, nikotyna, gdyż nasilają problemy związane z bruksizmem. Leczenie bruksizmu powinno być poprzedzone dokładną diagnostyką stawów skroniowo-żuchwowych oraz kręgosłupa szyjnego, globalną oceną postawy ciała, wykonaniu badania napięcia mięśni i więzadeł narządu rzucia oraz testów umożliwiających zbadanie wszystkich tkanek w obrębie stawów skroniowo-żuchwowych oraz tkanek otaczających. Należy wiedzieć, że wszystkie dysfunkcje w narządzie rzucia mają też wpływ na dysfunkcje zstępujące, czyli problem w narządzie rzucia może spowodować zaburzenia posturalne i problemy w kręgosłupie, obręczy barkowej czy nawet biodrowej. Zdarzają się też sytuacje odwrotne, powodujące problemy wstępujące, kiedy to zaburzenia posturalne wpływają na powstawanie bądź pogłębianie bruksizmu. Na przykład pogłębiona protrakcja głowy, czyli wychylenie głowy i szyi w przód, która często występuje u pracowników biurowych, kierowców i osób prowadzących siedzący tryb życia. Takie ustawienie głowy powoduje większe napięcie mięśni dna jamy ustnej i powstawania retrakcji żuchwy, czyli cofnięcia żuchwy z odruchowym otwieraniem ust. W takiej sytuacji system nerwowy dąży do przywrócenia prawidłowej pozycji i napięcia mięśniowego, angażując mięśnie żwacze do większej pracy
czego skutkiem mogą być dysfunkcje stawów skroniowo-żuchwowych i bruksizm. Dlatego ważne jest, aby planując odpowiednie leczenie pacjenta, wziąć wszystkie dysfunkcje pod uwagę i stosować terapię nie tylko miejscową, ale całościową, mającą na celu poprawę postawy ciała. Ważna jest też edukacja pacjenta i nauka świadomego rozluźniania mięśni w obrębie twarzy, głowy i szyi w przypadku zaobserwowania wzrostu napięcia czy kontaktu zębowego. Ze względu na mnogość potencjalnych przyczyn bruksizmu, leczenie powinno być prowadzone wielokierunkowo za pomocą fizjoterapii, psychoterapii, szynoterapii i farmakoterapii. Fizjoterapia jest jedną z najbardziej skutecznych metod leczenia bruksizmu. Wykorzystuje techniki manualne w celu rozluźnienia nadmiernie napiętych mięśni, zmniejszenia bólu i poprawy zakresu ruchomości. Należy do nich terapia punktów spustowych, poizometryczna relaksacja mięśniowo-powięziowa, techniki uciskowe głowy, trakcje i mobilizacje oraz masaż tkanek głębokich. Odpowiednio prowadzone ćwiczenia skorygują napięcia mięśniowe oraz pracę stawów skroniowo-żuchwowych. Są to ćwiczenia czynnobierne, czynne z oporem, izometryczne i po izometrycznej relaksacji. Natomiast zabiegi fizykalne działają przeciwbólowo i wspomagają regenerację tkanek. Są to zabiegi niskoenergetycznej biostymulacji laserowej, ultradźwięki i ultrafonoforezy oraz przezskórnej stymulacji przeciwbólowej prądami tensa. Psychoterapia prowadzona jest w celu rozładowania stresu i napięć psychofizycznych, powodujących parafunkcje zwarciowe, czyli bezwiednego zaciskania, stukania lub zgrzytania zębami oraz naukę odreagowania stresu w życiu codziennym. Szynoterapia polega na noszeniu specjalnej szyny relaksacyjnej na noc, a w przypadku znacznych dolegliwości całodobowo. Zadaniem szyny jest ochrona zębów przed ścieraniem, zmniejszenie dolegliwości bólowych, przywrócenie sprawności pracy mięśni i stawów skroniowo-żuchwowych. Farmakoterapia może wspomagać niektóre etapy leczenia i może obejmować przyjmowanie leków przeciwbólowych, rozluźniających lub uspokajających. Uważa się, że bruksizm powoli staje się chorobą cywilizacyjną, gdyż dotyczy coraz większej ilości pacjentów i coraz młodszych pacjentów.